Tun leitung buppi a om thumi khempeuhte kiangah kong gen nop thu le itna taktak tawh kong gen ding. Khatna nihna, Pasian in a lungkim mahmah hih tawh kisai in ah nasia takin mite tungah nuntakna a piang ding. Bangci nungta ding, thuman a thei lote in thuman thei ding, thuman a duh lote in thuman duh ding. Tua ciangah nang le nang a nuntak theihna, nuntak nopna, tua ciang bang dan a kinungta takpi, bang dan a kizo hiam leitung cih pen nang le nang in ah mi tampi takte suakta ding. Tua pan lak Pasian a lungkim tak ciang ken gen ding. Ina Kha Siangtho thu tawh kisai limtak gen ding hi maw. Tom gen mahmah le a kul tantan pai ding. Ken thu ngen ning. Na deih bang pausak in ken ci leleng maw. Tua takah i kipat ma-in ah, Lai Siangtho thu deih takah i lut ma-in ah kong gen nop thu bang hiam cih leh, hehpihna tawh a khatna USA gam sung a kul le leitung buppi pan ahi zong Tulsa hong pai dingte, kei Tulsa om ing, USA Tulsa om ing. Ina hong pai dingte kong gen nop ina, ken Lai Siangtho kisam. Kong kisap Lai Siangtho pen, Lai Siangtho khempeuh ken deih lo. Bang hang hiam cih leh, kammal a khiatna kibang lo tak ciangin tua takah kei deih lo bek hi lo, nang zong hehpihna tawh kong deihsak hi. Lai Siangtho na sim leh a tuamtuam sim ken. Bu khat a kician takin sim in, laih ken. En en in la, na sim nop penpen en phot in la, tua khit tak ciangin ah khat sim in la, a dangte gen sese ken, kul kei. Hoih na sak pen sim in. Tua tawh Pasian vangliatna ngah sawm in. Ciamteh in, a dang laih ken. Na laih leh na theihna hong khang lo ding, na upna nawngkai ding. Tua pa gen a tuam, tua pa gen a tuam, tuate gen a tuam ciang pai. Tua tak kul lo, tua tawh buai lo. Nang hoih na sak pen zong phot, tua ciangin ah tua pen zang. Tua bekbek bu 10 bu 100 lei. Tun kei ka Lai Siangtho neih tak khempeuh a sia ta tak ciangin ah, a tawm pen thum pan nga ken deih maw. Hih a tuamna kibang lo ding, a sunga kibangte, hehpihna tawh, Tulsa sung bangah Zosaite, Kawlsaite bangah a nei kha na om vot, hehpihna tawh phone line khak un, hong pai pah ding hi, bu thum pan bu nga ken deih maw. Ina, tua takah a Lai Siangtho sim phot ning. Hebru a lian 5 a neu 5, hih kammal tawh a kituak lian ahih nak leh, Tulsa sung ei leh hong sam un, ken lei pah ding hi maw. Tua ciangin ah, nang nei in ah, nang Manglai sim zaw, Kawllai sim zaw, cih dan a sim lo na koih zenzen leh, na lei na zah hong gen in, Tulsa sung nei leh hong pai ding, ken hong la ding hi, ken deih. Ahi zongin ah tua Lai Siangtho tungah na deih bang at mang kei a, cih bang dan nang min khawng at kei, ki-at zang mang leh deih nawn lo ken maw. Bangmah at nai lo ding, tua na hi a ahih leh, nang Kawllai sim zaw, Manglai sim zaw, Senlai sim zaw, cih bang dan a na om a ahih leh, hong theisak in, kei hong pai ding ken, nang lei na zah tawh hong lei ding hi. Ken deih ka cihna maw. Hebru a lian 5 a neu 5. Tua ka Lai Siangtho deih kammal. Hebru a lian 5 a neu 5. Tua mah bangin Khrist in zong amah mah in siampi lianpen nasep a sem tawm mawk hi loin, Pasian in ama kiangah, nang ka tapa na hi hi, tuni-in na pa ka suak hi, na ci hi. Ina tua pen, tua ka sim pen a bu hi, a tuamna. A tuamna thupi lo, a sunga thupi. Ana, a bawl takte hi, a tuamna original hi. Ina, ahi zongin ah, hih a tuamna kibang lo hang, blue kha, Korea pan a kitho zaw khat om, en kha ing. A tuamna kibang lo, a sungah kibang veve. Tua zong om maw. Ina, ka telkhiat kei leh, Zangkong pan a kibawl hi in cin, a tamzaw tua pen Sia Khuailam a kicite pawl i khet hi maw. Ina, kei zong a ciangciang ken mu nawn lo. Ina, a thei na om uh leh, hehpihna tawh, USA gam sung bang leh, mun dang pan hong khak ding hong theisak in. Receipt, return a cih, ngah maw ngah lo cih tua receipt ngah kik nadingte tawh sa dei ang khak in la, tua kei man nong khak man a zong, a Lai Siangtho man a zong ken man sum khak kik ding hi. Tua khit ciang na, kei kisam kei tak ciang ken ka tate pen Manglai Siangtho a siam ding deihsak. Bang hang hiam cih leh, mi khat in thum le li nei ding, Lai Siangtho tuate a siat dong sim ding. Tua gen mahmah ni maw. Ina, tua hi kei leh Manglai Siangtho a siam a khiatna nei lo. Eima pau tawh, ei man ei Lai Siangtho i siam kei leh, Manglai Siangtho i siam a Mangte in ei zang bek lo. Mihing a mu tuan lo, kong siang kei ni. Doctor tampi tak ka hang Mangkangte kuamah zang tuan lo, deih tuan lo, kong sawp lo, deih lo. Ken thei, mihing leitung hi ven i cin tuate gen ding. Leitung tak ciang a ei mi mah ei sia ding kideih. Ei pau mah tua thu gen ding kideih. Ei mel a pua mah kideih tak ciang a, ka tate pen ei pau, ei lai tawh, lei sungah a piang, vantung a piang na, Lai Siangtho a simsiam ding ken deih. Tua tak ciang a, tun ko kipanpan. Tene, a suah tunga ken a kipatpih hi. Tun Lai Siangtho tampi tak sia, ka Lai Siangtho neih teng a sia tai ve. Tua tak ciang a, ken hih pen, ana bu 10 bang lei sawm ka tak ciang a, tua pen mipite nong hun maw. Kua tak a om, kua na khak thei ding. Tulsa sung le phone set pan keng pai ding hi maw. Lai Siangtho tuk sai tua tek ci ni. Ina, Hebru lian 5 neu 5 tawh hong tai un. Tua mah bang Khrist in amah man siampi lianpen na a sem tawh mawk hi lo in, Pasian ama kiangah nang ka tapa na hi, tunin na pa ka suak hi na ci hi. Pasian a aw tawh hong hopih viauvio. Tua kammal mah tawh a kituak bek in dei. Ok. Ina tun Kha Siangtho. Hih Kha Siangtho thu pen bang hang gen ding ka hiam cih leh, Kha Siangtho i cihna bang dan hia cih tang kuaman hong gen lo ding ve, limtak gen ni tuni. Hehpihna tawh na kha ci cian maw. Tua ciangah kei thugenna himhim gup khawngah a le khan lo, mi et ding, mi zak ding a le khan lote sihsia hell tung ding bekbek hi cin zong hong cawn e ing. Ne nun hong sihsia mang khin ding uh hi. Bang hang? Ken pen za ah 99 pen Lai Siangtho kong gen hi. Pawlkhat pen kei deih, kei cilsa deihna tawh ka gen hi. Za ah 99 pen Lai Siangtho bekbek hi. Kuaman gen nuam lo, kuaman gen thei lo, kuaman gen ngam lo, kuaman duh lo, deih lo, hemkhia sel ciptek pawl khempeuh pen tua pen ken ka gen a ve. Tua tak ciangah tua Lai Siangtho ka gen pen deih lo a nial khaktana group te ahi zong, inn sung ahi zong, koikoi ah et loh dinga khensat a pang, tua lamah pang teng khempeuh pen sihsia hell tung dingte na en un, na ciamteh un. A group neite ahi zong, a mimal ahi zong, a sianu siapa zong, a tanaute ahi zong, na nu na pa ahi phial zong, na tate ahi phial zong, na u na nau ahi zong, na mawk gupa ahi leh sihsia hell tung ding. Samsiatna nang buluh ding. Sihna nang kita lo, natna nang kita lo, zawlna nang kita lo, maizumna, mindenna nang kita lo, hong buluh ding hi. Na en in, bang hang? Hong kipan ding hi tu. Leitung na pian zawh, na mai tawh kuaman a gen ngei lo pi a. Upna pial cih khawng bang ci a khiatna gen lo. Vantung lam kitan thei cih khawng a poih, a law ahi lianlian tawh kuaman gen ngam lo, gen thei lo. Mawk gen tek, a gilpi a ding gen gei, pau ngeingai tek. Hih bangte kitan hi cih kuaman gen ngam lo. Tan thei hi, tan lo thei hi, tan lo thei hi, tan cih pian puat, mipite koi tak a delh ding. Lampi bang koi lampi tawn ding. Muhdah ding, huat ding, kih ding le bangte hih ding. Thei lo e. Tute tua bangte thugen zong ngai vet ken. Kong sia hun bei maimai. Hih bangte tan, hih bangte i nial le tung cih pen ahi lianlian a gen kul lai ve. A thupi pen tuate lakah a dang Jesu Pasian ahihna zong a tel tampi tawh om ta ding. Pa Pasian omna tampi tawh om, Kha Siangtho pen kuamah tel lo e. Za, za. Doctor khempeuh zong dong le cin. Nop kileng sam lo doctor khempeuh kipawl ka mai ah kikum ding. Thei lo na ve. Kong sia gen na ve. Kha Siangtho kici pen huih dan, mei dan, thu dan, Pasian vangliatna dan, a thuneihna dan, a tua dan a kigen bek uh hi lo e ve. Roma a lian 5, Roma a lian 8, Rom a lian 8 a neu 15 pan pan. Note tungah Pasian in a hong piak Kha Siangtho in note na lau nading un sila in a hong bawl hi lo a, Kha Siangtho in Pasian tate a hong suaksak ahi zaw hi. Hi takah poi khat ciamteh. Na ciah a, na ta na laupa pen na upna man lo ahihna, na zawn a na laupa pen na upna man lo ahihna, hong kisimmawh na laupa a, kua Sydney zum a pai ding a, ka, na lungsim na pei ziauziau pen Kha Siangtho in a kisai lo. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi. Nang pau tawh na pianna na pa hi lo, Pa aw na cihna le Pasian, Pa Pasian kiangah thu ngen na ve. Khatna. Tua ciangin a neu 27 nang sim kik pak ni maw. Roma a lian 8 a neu 27. Kha Siangtho in Pasian deihna tawh kizui-in Pasian mite adingin hong thumsak ahih manin mihingte lungsim tawng thu a thei Pasian in Kha Siangtho ngaihsutna a thei hi. Lungtang sisan nang tawh kei tawh a kibang lian a pumpi nei i tak ciang ngaihsutna nei. Tua tak ciang teh na doctor koi tak pan na ngah, na reverend koi tak pan na ngah, paikhia phot. Tua bangte thugen zong um ken. Hong lak sinsen pumpi nei mai hiah. Ngaihsutna nei hi. Pasian Pa hi lo amah, Kha Siangtho pen Pa hi lo. Jesu pen Pa hi lo. Jesu Tapa Pasian, Huhpa Kha Siangtho Pasian a tuam, Pa Pasian a tuam ahi sinsennate kong gensa te takah tuni Kha Siangtho, Kha Siangtho tawh kisai na tai phot ding ka ve. Tun Mate lian 12. Tua Kha Siangtho pen a nial a sang lote pen hell tung sensen. A nei lote tawh, a nialte tawh, a tel lote tawh hell tung. Tua bang kuaman a mun lianlian tawh hong gen nuam lo, hong gen thei lo. Vangam kitan thei citen zong gen thei tuan kei. Vangam kitan thei citen gen thei kei, um a pau tek. A mun lianlian tawh A thupi mahmahte gen nuam gen thei nuntakpih hi kei leh kuamah vangam tung thei lo. Mate a lian 12 a neu 31 pan, tua ahih manin note kiangah kong gen in ah, mihingte kampau khialhnate le gamtat khialhnate kimaisak thei ding a, ahi zongin Kha Siangtho langpangin a gensiate kimaisak lo ding hi. Hih takah a khiatna bang hiam cih leh, a neu 1 pan a sim leu cin, Jesu pen mite na damsak, dawi hawlkhia, kamsakna tawh a kidim a, leitung a mite etteh ding a mihing bang hong paisuk pen, tua pen nial in ah, kamsakna om kei, mite na damsak om kei, dawi hawlkhia om kei ci a nial ziahziah sia, tua Father, Father, Doctor Reverend Bong Sung te na nial ziahziah kawk ziah tak ciang Jesu in tua ciang a, hih pen kei sep mawkmawk hi, Kha Siangtho vangliatna tawh, Kha Siangtho thu tawh ka sep hi. Tua tak ciang ah na san thei kei, na khang in vangam tung kei nin deh a ci e maw. A tomin tua pen mun bangzah ngom ding hiam cih leh, Luka a lian 12 a neu 10, Marku a lian 3 a neu 26, 28 pan 30. Mun thum sinsen ah tetti tawh gen ding hi. Kha Siangtho a nei lote le a nialte peuhmah pen hell tum sa. A dang pan nai lo. Tua poi khat. Tua ciang ah tua Kha Siangtho tawh kisai lian, sinsen lian, a dang pan nai lo, mun khat khawng sim lai ning na, mun nih khawng sim ning na. Tua khit tak ciang Kha Siangtho a omna mun pen kei teikhiatna ciangciang ah mun 90 le mun 7 khawng mun maw. Hi na, tua pen kei muh Pasian hong theihsakna ciangciang hi. A dang tampi tak om lai ding. Tuate a kul le den ciang a Lai Siangtho a mun in ah, a hi thei bangin ah hong gen zuahzuah ning in ah, hiah a sa ko ko hi maw. Hong gen ning in ah, no na na teikhia un. Tu in ah Kha Siangtho tawh, Pa Pasian tawh, Jesu Pasian tawh thum pha sinsen a ahihnate mun ning sim ning. Tua khit tak ciang ah a Lai Siangtho tai to ni maw. Johan a lian 14 a neu 15 pan 24. Hong sim suak tete ning. Pum thum pha sinsen. Tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zui ding uh hi. Keimah in Pa kiangah ka ngen ding a, note tawh a omkhawm tawntung dingin thuman a hong lak Kha Siangtho, note hong huhpa ding, hong huhpa ding pasal numei hi lo. Hong huhpa ding a hong pia ding hi. Leitung mite in tua Kha Siangtho mu thei lo, thei thei lo uh ahih manin sang thei lo ding uh hi. Ahi zongin note tungah tua Kha Siangtho a hong om ding ahih manin note in na thei ding uh hi. Thei sinsen ding maw ka ve. Jesu thei zah, Pa thei zah thei ding, dawi thei zah thei ding. Note a cimawh dingin ka hong nusia kei ding hi. Note kiangah ka hong pai kik ding hi. A vekah kong sim tete ding, bang hang cih leh a kician ding kisam a ciang. Tawlkhat khit ciangin leitung mite in kei hong mu nawn lo ding uh hi. Ahi zongin ka nuntak mah bangin note zong nungta ding na hih manun note in kei na hong mu ding uh hi. Mu kikkik ding hi maw ka Jesu pen. Tua ciangin Pa sungah kei ka omna thu le note sungah ka om mah bangin keima sungah na omna thu uh na thei ding uh hi. Keima thupiakte sangin a zuite in keimah hong it ahi uh hi. Kei hong itte pen ka Pa in zong it ding a, keimah in zong it in nih phata hiah, a dang pan nai lo, dena Kha Siangtho tuam pai lai thum. Amaute tungah ka kilang ding hi a ci hi. Pa in it ding, aman zong it ding, tua ciangin Jesu pen eite kiangah kilang kiukiu ding. Mihonpi mai kilang ding lo. Upna man taktak a neite kiangah kilang zel ding a cihna. Tua ciangin Judah Iskariot ahi lo, Judah dang khat in, Topa aw, leitung mite tungah kilang loin kote tungah bangci-in hong kilang tuam thei ding na hi hiam? Ci-in a dot ciangin, leitung mi cih tak ciangin dawi bia, kau bia bek hi lo. A um thei lo, Jesu Pasian a sang lo. Kha Siangtho Pasian ci bang om kei cia, Pa Pasian ci bang om kei a cite kiangah kilang lo ding hi ziau lo. Jesu in, kei hong itte in ka thu zui ding uh hi. Ka Pa in zong it ding a, ka nih un, ci ta hi a, ka nih un tua mite kiangah pai-in amaute tawh ka omkhawm ding uh hi. 23na, ka nih un ci. Kei hong itte ka thupiakte zui ding, ka nih un Tua mite kiangah kilang ding ci. Tun 24 a tawpna, kei hong it lote in ka thu gente zui lo ding uh hi. Tua na zak uh thute pen keima thu hi lo a, kei hong sawlpa Pasian kiang panin a hong pai thu ahi hi. Hi takah pum thum a phakna Laisiangtho tang khat bekbek en dik ci leng, Mate lian 3 a neu 16 pan 17, tua takah thum pha. Hih teng thuciam sakah hih mun nih bek om hi. Pum thum pha lian ahihna. Jesu Khristu i phum thungetna om laitakah van pana Kha Siangtho vakhu a piang a liang a tu. Vakhu Kha Siangtho hi lo. Kha Siangtho a deih bang piang thei. Vakhu a hong piang a liang a tu. A Pa van pan awng suk. Hih ka lung hong kimsak ka tapa hi. Thum pha sak Jesu leitungah. Mate lian 4 a neu 1. Kha Siangtho in Jesu makaih. Kha Siangtho in Jesu makaih. Mate lian 4 a neu 1. En suk ziau lel. Maw. Lai Siangtho dawimangpa in zong siam ci tuk sai lo. Dawimangpa in Lai Siangtho siam, Jesu in zong siam zaw zo. Mate lian 4 a neu 1 pan 3 sim suak. Pasian mi na hih leh dawimangpa mite sanga Lai Siangtho siam zaw ding, vangliatna nei zaw ding, a lawi ve. Mate lian 4 a neu 1 pan 11 ciang sim suak tete ding. Dawimangpa in a ngian tawh, Lai Siangtho khawng tawh, Jesu sengkhaw ngian valpa, Jesu Lai Siangtho mah tawh zo. Sawltak lian 7 a neu 1 pan 65 sim suak. Stephen, Pasian tel taktak, a man kan tak ciang Lai Siangtho nak siam lua. Pasian tel ahi lo gilpi nasem. Paul lungtang a nei ciang bek Father te, siampi gol pen teng le upa gol pen teng khempeuh kipawl. Stephen bek Lai Siangtho kikum. Stephen zo lian, huate nial thei lo, sel thei lo, a zaw zo lo, zuaupi bek, ngian bek a gen ding thei lo ciang, deng lum, sat lum. Na thei uh hia? Jeremiah a lian 8, a neu 8 pan 12. Thuman a ci. Tuate ve. Hih lai thei a cihte pen tua Father, Doctor Reverend maimai sangkah a ngah ziaute in ah Pasian nang mawk siam tak ciang a, Jeremiah Pasian Lai Siangtho siamsak mahmah in ah, hih lai siam maimaite in ah Pasian thuman pen hemkhia zuau suaksak in ah, amau ngaihsut tawh mipite in tua ci, Laite in Mangpau ten tua ci, Mangkaite Kawlpau in tua bang ci, tua ci, tua ci, ci, ei pan bek kitel na kei ci. Ei pau ei lai bang gen se liang zah dong a, thu mite, mipite hingkhemna ngian kawi dawimangpa sangkah dawi ang piang sukte tua bang thu gen. Jeremiah in amaute pen thuak ding hi. A ngah inn le lote a zi a tate nangawn Pasian samsia ding, a man lo pan nungtate hi ci. Jeremiah lian 8 a neu 8 pan 12 ci. Tun na zi bang hang sapsia na ngah? Nang pan bang hang na zi na a su huk, a su zuak? Nang pan bang hang na pasal a zang huk in vak khia? Na upna man lo. Nang pan na tate a zi tama bing tama in bang hang piang? Lawng ka san bang hang piang? Lai Siangtho bang hang duh lo? Na upna man lo. Lo. Malakhi a lian 2 a neu 2 pan 9, hell tung ding. Na upna man lo. Hosea lian 4 a neu 4 pan 8, na upna man lo. Innkuan kician piang thei lo ding. Na upna man lo. A lawi ve tuate. Tun Kha Siangtho tawh kisai a mun pawlkhat a lut in sim ni maw. Tam lo lawmlawm ve na. A kician zaw deuh in ah, a kician khit tuate kha, nang deih bang nungta thei lo ding, Kha Siangtho deih bang bekin nungta ding ci ngiat ve. Galati a lian 5 a neu 16 pan 26. Upna man kan hing na cih tak ciang ah, nang deihna le Kha Siangtho deihna pen kilem thei nawn lo tak ciang ah, nang deih bang nungta thei nawn lo ding, Kha Siangtho deih bang bek a nungta ding. Rom, Roma lian 8 bup zong sim le cin. Hih mah gen a ve. A bup in sim. Maw. Hih mah gen. A dang pha nai lo. Tua ciang Kha Siangtho tawh kisai na thupi ta ciang a, tua pan kul sai. Mate lian 1 a neu 18 pan 24, 25 sim suak. Kha Siangtho in ah Jesu ngaisak. Kha Siangtho in Jesu ngaisak. Ina, a tomin, Piancil lian 18. Piancil lian 18 a neu 1 panin ah Abraham in ah ta pasal nei ding, Isaac nei ding ci-a a gen pen Pasian hi ci pen mi khempeuh gen tek mah. A hiang pen tua Pasian thumphai ci kuamah gen nuam lo tak ciang a, Piancil lian 18 a neu 1 panin ah 15na ah Pasian thum lian, Abraham tanu pan bawngkawh an nesak, tua ciang tapa khat nei ding hi teh ci. Sarah in um lo. Tua ciang na Pasian bang hang na Sarah nu hiam, Pasian a ding bangmah haksa om lo hi ci. A tomin Piancil lian 18 a neu 33na ciang simsuak. Tua takah 33na sim panin Abraham tungah a thugen ding a man khit ciangin ama pai nadingah Topa pai a, Abraham zong ama inn ah a ciah kik hi. Amau kithuah hi, kithuah, thu kikum ziahziah. Hih Sodom Gomorrah te koici that ding, that lo ding bang hang ci. Tua takah upna zongsak kei, itna nei zongsak kei, piakkhiatna a neite zongsak kei, a kikhawm maw kikhawm lo zong zongsak kei, lam maw lam lo ci zong zongsak kei, piangthak ci zong zongsak kei, mihoih zongsak a le. Ciamteh, na sia bung sangte thugen um lo. Piancil lian 18 a bup, Piancil lian 19 a bup in sim. Mihoih khat zong mu lo ciang a that. Lot a tanu nih bek ciang a zi nangawn that. Ciamteh kong itna. Bang hang, tua sungah bang thu om? Tun gen ding hi. Piancil lian 18, Piancil lian 19, tua sungah bang thu om? Suhuk lua, su le zam bek gen ong kici ken kum sa lo. Pasian lungkim ken gen ding. Bang hang, vantung ngam a kitan theihnate lakah 95% pen su le zang bek bek hi zen hi. A tamzaw hell a tunna. Tua pen kuaman gen nuam lo ve. Na gen nuam kei, Pasian nasem zong hi lo, hell tung ding hi ziau lo. Tua hang bekbek tawh a Fara puan a silh zong a huk tam mahmah ding. Nungak siangtho puan a silh zong a huk tam mahmah ding. Tua hun lai-a Fara, Faro ci vantung ngam tung khat om tuan lo. Nungak siangtho lo tung tuan lo. Piancil lian 6, a neu 1 pan 13 sim. Nungak siangtho lo tung kei, Fara, Faro tung kei, a vekin that. Giat bek ciang. Sodom Gomorrah a vekin hal tum. Thum bek ciang. Lot a tanu nih, tuate nangawn a tawpna ciangah a tanute nih gel pen a pa zu tai, zu khamsak in a kilusak sim. A pa thalupsak in a su a tung pana lu hi lai ve. Tua ciang tuate suan khakte pen a tuama mi gen a lo piang leuleu. Ciamteh. Tun vantung kitan thei setset ahihnate hong sim kei ning. Pasian na kusa mahmah te ka lungtangah a dimin ah a khetang kheng hi. Gen ding hi. Mi khat in thu a gen leh vantung kitan thei lo va ci lo, bang teng ah kitan thei lo hiam ci-in ah dong pah in. Hihte kitan thei bang hang gen lo na hiam, sia aw, Fara, Faro, ui aw, ngeu aw ci-in. A kitanna gen ding hi. A kitanna thei ding ah, mudah ding, hua ding ah, kim kei leh a kitung hi lai. A tuate thei lo pi a tan thei lo hi ci mawkmawk khong, upna kitan hi ci. I tan ding a hong pia kenteh, la kik kenteh cih maimai kam pen ui kam, zahuk kam, uisan kam, suk kam hi lai. A tan theihna a munte gen. Hihte i ut kei leh kitan thei lo hi, man lian a tua pen. A tuate bang mahmah hi lo, kitan thei lo hi, kitan thei hi, kitan lo kik thei hi, kitan kik thei lo hi, cih dan maimai tawh kihing khem ngeingai na. A pawlpi mi, min gu le heh lu a vantung tung lo ding a gen. Aman a guksate sung pan khat in gu kik le tua mah ci zel. Ama guk laitak a lah tua bang ci lo. Sumpi a guk ding laitak a, a pawlpi sunga pawlpi sum kemte pen a khem zawh dingte bek kemsak tak ciangah sum tua zang tho pak sin a, kei le sang tho pak sin a cih bang dah hi ziauziau. A tam bek tak a sum kemte hong heh ta. Gen lo na dingte gen ta mau zong. Singapore khawng en ve ua. Korea khawngah, Singapore khawngah pastor minthang mahmah, a hau mahmah cih khawng, biakinn golpipi nei cih khawng sum gu bek a, zang hu ka sum gu a minthang ta. Korea zong David Yonggi Cho a kici pa bang leitung bupi a pawlpi lian pen ci minthang, ui pawlpi tua, ui pawlpi, damiah pawlpi, Judah pawlpi ve. Dollar a billion a gu, a sih dongah ama khan ngah, ama khan tawh bek hi. Amah sum hau lua tak ciang ama khan ngah zenzen. En le cin ui pawlpi, pawlpi gol cih khawng thupi lo. I mission gol cih khawng thupi lo. Na man hiam, mi bangzah a man na pattah hiam? Om siaset, vantung a tung dinga a kizo ngiat a, hell khuk sung lampi pan a ut lo a, A lot a ngah a nungta setset kua om hiam ai ve, a thupi. Tampi tawm kul lo. A taktak vangam a tung dinga a tel hell khosung tun nading lampi teng a thei a, tentan a pia kik thei a kei le amah zong a kikem thei lian a, tentan na piak kua om ai ve. Tun a point gen ning. Pawlpi mi gukhia hell tung. Kuaman tentan pia ngei lo ciangin pawlpi mi gukhia ding kuaman lau lo. Pawlpi phuh ding peuhmah lau lo. Ai tak ciangin pawlpi hong tam ai ve. Pawlpi mi gukhia dawimangpa mi. Dawimangpa mite hell tung. Sawltak a lian 20, Sawltak a lian 20 a neu 20. Sawltak a lian 20 a neu 30. Hong en pak ni. Kammal khat khial le leitung hun bei donga mi khempeuhte khial ding tak ciangin. Sawltak a lian 20 a neu 30. Pawlpi mi a gukhiate pen Pasian mi lo dawi mi. Rom a lian 16 a neu 17 pan 20. Pawl kikhensakte pen Pasian a nei lo gilpi nasemte hi in ah amaute kithuah ken hell tung dingte. Judah a lian 1 a neu 19. Pawl kikhensakte pen Kha Siangtho zong nei nai kei, Kha Siangtho a nei lo, Jesu a nei lo, Pa Pasian a nei lote hell tung. A tom a, a um lote, a bia lote hell tung. A poih lian kong gen, kong gen a ni. Koi ah, Jesu koi ah kibia, kuaman gen lo ding. Philippi a lian 2 a neu 10 pan 11. A dang pan ai lo, vantung mite nangawn a biak dinga aana a law Pasian a piak a ve. Thuneihna a piak a ve, ama tungah a vek a. Mate lian 28 a neu 16 pan a vek a simsuak. 20 ciang, van le lei kikalah thuneihna khempeuh kei tungah hong kipia ta hi, ci-in tua ciang nungzuite in bei zia ta. Tua ma Jesu kibei ngei leitungah. Leitung sinsen pan a kibia hi ve. Mate 28 a neu 16 pan 20 simsuak. Mit tawh, ui mit tawh. Philippi lian 2 a neu 9 pan 10. 10na sim pah ning, tua ahih manin vantung leitung leinuai a om mi khempeuh in Jesu pahtawi in khuk din ding uh a, Jesu Khrist in Topa hi ci-in tangko in Pasian a minthangsak ding uh hi. A rem pan ai lo. Jesu Pasian a piangsak ta ta. A pa Pasian a. Jesu Pasian a a piansak pen kuaman um thei lo, sang thei lo, i tak cianga na nuam tak maw ci ta. Pa Pasian Jesu pen Pasian ci suk ziau ta. Tua cianga nang le kei na Jesu Pasian i ci nop kei pen hell tung sa. Pa le ei kisai nawn lo a toma. I dam nading, i hauh nading, i kilem nading, i suahtak nading, vangam tung nading, Pa tawh i kisai nawn lo. A tapa Jesu le Kha Siangtho bek tawh kisai. Pa pen bahupi a tu, tua kiangah, Pa aw nang kiang pan ah thupha ding ing, hong hehpih in, Huhpa Kha Siangtho hong sawl in, hong huhsak in, Jesu min kong thum hi, tua dan a thu ngen ding hi ta hi ve. Na muh le Pa mu nawn lo ding, a tapa mu ding. Na muh le Pa mu nawn lo ding, Kha Siangtho vantung mite mu ding, Pa mu nawn lo ding. A hang bang, Pa in ah amah kua deih a, a mai a pai lo. A tapa le Kha Siangtho paisak, amah a nungah ahih kei leh a zum a om, a law tua dan. Hebru a lian 1 a neu 8 sim ning ei. Ahi zongin tapa thu a gen ciangin Pasian in, Pasian aw, na kumpi tokhom khang tawntungin kip ding a, thuman thutang tawh na gam sung na uk ding hi. Thu a bek a pia, Pasian a sawl sia uh man. Tuate na tel masiah na kha vangam tung lut ding na ve. Min siangtho cihna, Sabbath cihna, Sunday cih le tak maimai khawng tawh. Ui, kalkawm up zo lo, min siangtho, Sabbath, Sunday. Law up zo lo, min siangtho, Sabbath, Sunday. Dawite'n zong thei e Pasian. A thu mang lo, kihta lua lau ling deldel. Marku lian 3 sim ve vua. Pasian tapa aw, thu khen nai ken. Kote a nai cing nai kei, hehpih in hun hong pia in, vokte sung lut bo. Dawi na ngam tawh hehpihna Pasian pia lai lo maw? Hehpihna hoih gen nop takin ah, nang zah 10,000 siam ding. Tua hehpihna in bangzah ciang man ne, bangzah ciang siangtho, bangzah ciang a kem a, a min dah lo nading, a heh lo nading bangzah om ding hiam cih pen thupi zaw hi ve. Johan masa lian 3 a neu 10 pan 15. Mi deidante peuh vangam tung lo hi. Dawimangpa tate Pasian tate kilamdanna hiah kimu hi ci lel lai ni Pasian in. Mi deidante peuhmah dawimangpa tate hihte peuh mi thatin vangam tung lo hi. Vangam tan le tan lo thu i gen leh ahi lianlian tawh hihte ah mi deidan lo a, pawl deidan lo a, angkawm lo, zang hu lo, suk lo, pawlpi sung gu lo a, pawl sukham lo, pawlpi gu lo a, pawlpi sung gu lo a, nu le pa thu mang a, tate i ta patta a, ei ta patta phot, mi ta koih phot ai ve a lo. Ei pawlpi patta phot, mi pawlpi koih phot ai ve. Ei khuasung puah phot, patta phot, mi khua mi vekte koih phot ai ve a lo pen. Pasian dan le nan tua pen. Galati lian 5, a neu 19 pan 21. Pawl deidante, pawl lungtang neite, mi thatte tawh, mi bumte tawh, tom gen mahmah ni, suk zang hukte tawh, guise kham thei a zang tawh kibang hi, hihte vangam tung peuhmah lo hi ai. Vangam tan thei, tan thei lo, tan lo thei, tan thei cih del zangte thugen pen hell tung sa ai mah tuate pen. Mite in hing khe, mite in bangmah tel lo ding ah. Na ut bangmah na nuntak hang a tung thei kha mah ni cihna ong umsak den ding a ong khen tumte ve. Jeremiah lian 8 neu 8 pan 10. Tua ciangah tua Jeremiah sunga thu pen ang sim kei ning na. Oh, ang sim taktak leng. Hoih zaw in leitung pian zawh biakinn a kuamah sim nuam lo ding ciang maw. Ang sim pak ni. Tua hi a lawmte ang sim maw. Jeremiah a lian 8 a neu 8 pan. Bangci bangin note in a ka pil uh a, Topa thukham ka nei uh hi ci thei ding na hi uh hiam? En un, thuman lo lai theite in tua thukham zuau thu a suah uh hi. Mate 25. Ang sim pak ning. Tua bang mite pen koi dan pai tu hiam cih leh biakna khawng pen nasia mahmah, hanciam mahmah hi nong ai ve. A hang ai Jesu in phet ci lel. Biakinn a thu um mahmah na sakte tun en le cin biakinn kipai thei lo. Ai, na inn ah na tanu na tapa na nu na pa en tete ko na un na en o. Biakinn a mi hanthawn kei. Piangthak khawng ci kei, upna neite hi hang ci kei, ei thu um mite khawng ci kei, ei kei worship kei, ei kei le sermon den kei te. Na inn ah en, na zi en, na pasal en, na ta en, na u na nau en in. Ko sia gen hi. Na inn ah tua ka gen banga tun kei kei ni sung ei ve. Kei ka ta tawh ka kei. Tua ka gen banga mi hanthawn a le lim tak a Lai Siangtho tawh a buai takpi hiam, a buai ka ui dawi hi. Na pasal, na zi. An huan man lo, an ne man lo liang a buai takpi hiam. Ken zingsang an a paka min khin, puan a paka sawp khin. Ka ut bang kei awm thei ta, ka zik ta i musak. Ta huan i ci kul a ve. Mate lian 15 a neu bang i musak, ang thawh tak ciang amau hun hi ta ding. Lai Siangtho sim ding, thu ngen ding. Amau ngau tawh an i thei lo. Kuamah keng a lo. Ka inn sung lo tua dan. Mate lian 15 a neu 8 pan 9. Mihingte in a kampi bek uh tawh kei hong zahtak bawl uh a, ahi zongin a lungsim taktak uh kei tawh kigamla hi. Mihingte bawltawm thukhamte Pasian thukham zahin mite tungah hilh uh ahih manin kei hong biak hang un a kimanna om lo hi, ci hi, ci-in a dawng hi. A kampi bek uh tawh. A neu 1 pan sim le cin. Na nu na pa thu na man theih nai kei leh biakinn ah pai nai vet kei la Pasian bia nai ken ci-in a nu a pa thu a man dong hilh phot un ci a ve. Sawmkhatte an palte pek khat lo khesak nai vet kei, siksak nai ken biakinn hong ci a ve. Siampi te kheng a gen, amau gen lo, piasak veve, biasak a ciang Pasian na kampi bek tawh biakinn ah deih kei ci lian a ve. Na mu hia? Marku lian 7 a neu 8 pan 13 a kibang set mah. Mibil ten tua ti hi, khanglui ten tua ti hi, Greek Latin mang ten tua ti hi, ei mi ten tua ti, tua ti, tua bang khawng tawh khem maimai hi na, i upna pen tua dan, kei up dan tua dan ci maimai, Lai Siangtho hih bang ci setset hi cihte kihel lo hi ve. Tua hanga na su huh ding lau lo, na zang huh ding lau lo, na huih san ding zu le za tawh na nuntak ding lau lo. Bang hang na sia hang hi ve. Na sia dawi ta sia nang dawi piang ziau. Sum nei lo lau, natna khat nei lau, na sep khawl lau, min hong simmawh lau, heh pah lai. Ok, a tawpna. Jesu kammal tawh. A tawpna. Lai Siangtho sim ning maw. Tuhun takte pen Zoom a kitai cih khawng a tuamtuam tam mahmah ding. Ken ka khang ang tai ngei lo ding ka ve. Hong hua zong om manteh, hong deih lo zong om manteh, hong gensia om manteh, hong do om manteh, ken tai lo ding. Na deih bang nang sem, ken kham lo, zong thuk lo ding. Ken ka deih bang sem ding, na ut bang nang heh kei lau lo. Jesu dan lian tua. Ken Lai Siangtho, Lai Siangtho dan lian ken thu gen. A heh om mah ding kei lau lo tua. Nang na deih bang gen, kei heh lo. Zong thuk bek lo ding, hi lai. Na deih bang gen, na deih bang ko, na deih bangin hong gen sia phamawh lo. Na ngap tan se. Kua man zaw, i gah ken ding leitungah. Tua hi zia kia pen. Nang suan a khak, kei suan a khak. Pasian mizat a lim ciah namtun kua piang tawh kiden ding. Tua dan a kia pen. Na ngap dan pau, na ngap dan se. Kei zong ka deih bang sem ding. Kua man zaw, na ta le ka ta en ding. Kua man zaw hiam, ai na kia pen. Ka nuntakna hong en kum sim kua, namtui zaw khangto zaw, ken di ve. A ngap peuhpeuh. Pasian minthanna ding ka cihna hi. A hai pau. Mate lian 26, a neu 42. Tua ciangin a nihveina va pai kikin thu ngen a, Pa aw, keima thuak loh dingin, keima thuak lohin a hi thei lo ding ahih leh nangma deihna bang hi ta hen, a ci hi. Hih, bang hang hih thu ngen hiam cih leh, tu laitakin ah mi tampi takte, tua ciang Mate lian 24 a neu 9 pan sim maw, a khiatna. Bang hang hih thu ngen hiam cih leh, Pastor, Reverend, Doctor Bongsongte, Upa Bongsongte kikum ngeingai na. Tua a kikupnate hong sim pak ning maw. Mate lian 26 a neu 3. Tua ciangin siampi lian pen Kaifa inn ah siampi liante le upate kikhawm uh a, kuama theih loin Jesu simmatin a thah theih nading uh a vaihawm uh hi. Siampi lian pente le upate kikum thimin, koici dan hih Jesu that theih ding, mi cina damsak maw, dawihawk hi kamsatnate man ziahziah, mipite um ta zui ta ai tak ciangin ah, amah bek zong hi kei, a thawhsaksa Lazarus zong that ni. Johan lian 12 a neu 9 pan sim le sim. Lazarus zong that ding, Jesu that ding. Kikum leuleu upa le siampi lian pen teng khempeuh. Hih thu ah Jesu in a gen nopna bang hiam cih leh, hong kithat ding, hong kigensiat cih mahmah hi lo. Hong kithat ding, temtang dawh ding, thau tong kap ding, namsau tong tumtan ding ahi zong, thong sung kum 50 thong kia ding ci-in ah hong gen zongin, thuk ken, nang na gen ding gen in, na sep ding sem, amau tawh kibangin thuk ken. A man lote a man lo na gen lel in, a mante a man gen lel in, ci-a etteh ding amah om ahi ve. Tua pen tun limtak a lak khei leuleu. Upna pial, upna tan kik cihte hi a lekhan a poihpi pawlkhat sim hi tung. Mate lian 24, Mate lian 24 a neu 9 pan. Tua ciangin note hong kibawlsia in hong kithat ding a, kuate, Pasian upna a man tak, upna picing a man takte pen thu up, Khristiante man zong that ding, dawi biate zong that ding, bang hang heh ding uh ci mawk hi. Keimah hangin Gentile mi khempeuh in note hong mudah ding uh hi. Tua hun ciangin mi tampi in a upna uh khahsuah ding a, ahi ve. Hong kithat ding lau, thong ang kidenna ding lau, le amaute thong ah le tai liang cihte zong a pek a hell tung dingte. Khat le khat kimudah in, khat le khat kilehhek ding uh a, kilehhek ding uh hi. Kamsang kineih khem mi tampi hong piang ding a, mi tampi tak umkhialsak ding uh hi. Gitlohna khang mahmah ding ahih manin ki-itna hong kiam ding hi. Ahi zongin a bei dongin a thuak zote in hotkhiatna ngah ding uh hi. Ka Pasian Jesu gen hi. Upna khahsuah a gilo a cih kua? Ka mawh zong ka mawh kei zong ka man ka man kei, bang tan hong nial hong kawk hi ta leh tai thei lo. Rom a lian 6 a neu 1 pan a vekin sim. Upna man hing na cih a, vantung gam tung nuam mi hing na cih leh mi tai thei lo. Na siate khia gen kilemsak. A lawi ve. Sydney-te, upadi laite, thawanzite bang lote, hausate pen Pasian mi zat taktakte na amaute thu a hilh ding zaw hi. Bang hang note tua Sydney-te kiangah kipuak, bang hausate kipuak, hih bang thuliante ah, ha? Zum lo maw lawmlawm, dawi bia kau bete tawh kibang uh te ci hi. Note thu hilh thei ding, thuman hilh ding, hong lemtuah ding, hih bangin nungta un, hih bang kimaisak un ci-a thu hong gen ding, a kician Pasian nasem om lo hiam? Paul in gen a. Tun tua takah sawltakte, Paul te a kipan, kamsangte a kipan, siampite a kipan, Jesu kipan en lecin amaute koi ah mite zum tai ngei hiam? Koi ah zum a tut ngei hiam? Paulo upna a man ma, pawlpi kem Father Paulo, Doctor mah sem, upna a man ma na zum a tai ve. Sawltak lian 8, Sawltak lian 9 sim. Sawltak lian 9 neu 1 pan 9 na ciangah upna man nai lo pia Father, Father sem, Doctor Reverend sem, Gospel bawng song sem. Mi tai ding, upna kibatpih lote, pawl dangte tai ding a zum a pai kawikawi, man kawikawi, thong den a ziazia. A upna a man tak ciang tua pen dawi ahi ci gen leuleu ve. Telsiam lo hi a tun. Upna man na kisai a zum a kitut kei. Kisuk tai, kito tai. Gam Lai Siangtho zong, oh, kumpite thu mang an ci. Sum guk nop tak ciang, su guk nop tak ciang, zuau phuak nop tak ciang a, tua bang thu laih kawikawi. Mun khat na lah, Pasian thu tak kitu lote na nial in ci hi ci. A thei bangmah lah om tuan lo. A ut dandan a thu hi lo. Hong uk kumpite thu man ding ciang pen bang teng na thei hia? Man loh ding a nial ding, sing a man nial ding bang teng na thei hia? Hong kil ngei hia? Tua dan a thu ka gente khong pen hong uk kumpite kheng hong kitai ding na gen nan ken ci leh gen ning ka ci ding. No na se, nang neng na ka se, no na thak, ken gen ding ka ci ding. Tuate mang lo ding. Sawltak lian 13, a neu 9 pan 12. Kumpite khempeuh kheng kitai ta. Paul sawltakte. Mi sem tete ni. Kitai ta. A gen ding khiam tuan lo tak ciang a, deih taka sit ni zum piang kitai ta. Hong kitai tak ciang bang piang ta hiam cih leh, kumpi huang sung, USA bang White House sung hi. Donald Trump he kitai ta. Amah kumpite na, Lai Siangtho thei lo, Pasian thu um lo, tel lo, la nial lo, om milmil lele. A thei lo ciang thei, om lo ciang um cih dan pongsan om maimai. A hang a taktak, Pasian mizat le, Pasian mizat mah hing a ci maimai pawlkhat an kivat ta. Paul hong kipan ta. Dena Sawltak lian 8, Sawltak lian 9 na pen, Paul pen Pasian nasem mah hi, Pasian min pua mah hi. A hang amah pen dawimangpa mizat ahi lam pen Lai Siangtho gen. Sawltak a lian 9 a neu 10 pan a, hi lam siah ciang amah upna man hi pan. Upna man a ngahna lian pen Sawltak a lian 14 a neu 3. Sawltak a lian 13 a neu 1 pan 3. Hi tengah Paul upna man a ngei ta. Kamsang theihna man mah, dawi hawlkhiatna man mah, Jesu Pasian ahihna man mah, Jesu pen tua ei kiho thei kik a si hang man mah ci pen a man thei ta, tuate a man ngah ta. Tua ciangah a beisa upna, dawi hawlkhiatna, kamsanna a nialte, dawi hawlkhiatna a nei lote, kamsanna a nei lote pen upna man lo hi ci a man thei ta, tampi a cia kivat ta tun. Na sin ning maw, leitung na pian zawh, na khang na kam pan na Pasian nasemte sim ngei kei ni teh, hell tung ni teh tun. Na kikhel kei sisia hell tung ni, zunkhum seng a cancer, pul natna, pul si natna, zawt natna, min siat natna si ding. Maw, tua tai lup, tui tai lup te si ding. Kong siak gen. Na sim ngei hia? Ng kisim ngei na biakinn ah. Na ngai maw tun. Sawltak lian 13, a neu 9 pan 12. Tua ciangin Saul Paul zong a kici pa Kha Siangtho tawh kidimin tua mipa limtakin en a, dawimangpa tawh a kibang mipa aw, thuhoih khempeuh nialin gitlohna ngian tuamtuam na nei a, zumpi sungah, Sydney zumpi sungah Topa thuman pen zuau suahsak ding na hanciam tawntung hi. Tu-in Topa in nang hong su ding a, na mittaw in tawlkhat sung khua na mu kei ding hi, a cih khit phetin meivom in Emmaus mit tuamcip a, a khut lenin amah a paipih ding mi a zawt kawikawi hi. Gam ukpa in hih thu piang a muh ciangin Topa thu a kigente a zak ciangin lamdang sa mahmah in Pasian a um hi. Paul Pasian gam bup in bia ta. Crusade bawl kul lo, sumdong kul lo. Pasian mi na hih leh na paipaina ah sum tuan a kidong ding, crusade bawl kul lo. Nang na om omna pana mite in a uleng pia tawm ding. Tua pen a man. Kam khat na pau ziauna tawh, hun khat mun khat na gen ziauna tawh gam ukte nangawn a kul leh kihel ding hi lai. Sum tampi tak hong kai kha, te, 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 ui, ui, te kibang. Pasian kul na sak leh na zat ding, na mawtaw ding, na inn ding, na van ding, na ne ding, na puan ding, kilaih kul ta, a hoihte nei tan poi ung ci leh a lungsim thuak zo lo hong pia nuam ding Pasian piangsak ding hi. Pasian dan tua dan ahi. Tua pen vangliatna a nei lote hi. Pasian mizat ahi lo, dawimangpa mizatte hi. Ngian hi. Crusade bawl nading ahi zong, love gift ahi zong, mi cian na damsak nading zong, sum kisap bang, khaici tun a cian tua pen dawi. Philippi lian 3, a neu 17 pan 19, a gilpi Pasian. Vangliatna a nei vet lote hi tua gen a, a gilpi Pasian. An nek ding bek tua buai. Philippi lian 3 a neu 17 pan 19. A gelpi uh Pasian ci. Hell tung ding hi ci tuate. I Korin laikhak nihna a lian 11, a neu 11 pan 15 simsuak. 12 pan 15. Vantung mite nangawn Pasian vantung mi bang puan kang silh thei lo. Hih sawltakte pen a man lo hi. Kote nget teng, kote sum ngah nading gen ngei kei uh. Amaute sum ngah nading gen hi, hihte pen hell a tung dingte hi. Paul gen. Second Corinthians chapter 11, verse 12 to 15. And Philippi lian 3 a neu 17 pan 19 kibang. Sawltak, elo, Titus lian 1 a neu 11 pan 14. Sum ngah nading biakinn sung khawng a gente pen a thadah a uisan in ah khakcipin nialin hemkhia un ci lel. Kei ka nasep tuate pawl hi. Tua bangte pen vangam tung thei lo dingte. Oh, hong sim ding. Mang hin leng Pasian a heh ding. Tang khat sim ding maw. Tang nih sim ding hi. Mate lian 23, a neu 22, 13 pan 15 hi na. 15 na le 33 na sim ding hi, tua tawh man ding maw. Mate lian 23, a neu 15. Mihoih a kineih khemno thukham hilhsiate le Farisai mite na gimna na thuak ding hi. Note in mi khat bek nangawn na ngah zawh nading uh na hanciamna un leitung tuitung lum le tinkhual na zin uh a, na ngah sunte uh zong note zah a siahuai hell khuk tung ding mi na suah uh hi. Pawlpi golpipi nei, biakinn golpipi nei, crusade tampipi bawl, lawhcing tawh kibang kei, mite no thugen ngum mah hi. A hang na vekun hell tung ding bang hang ci no khem ci. Tua hong khemna na thei ta hi tu. Mate lian 23, a neu 33. Gul a bang mite, suan le khak mite aw, hell khuk tun nading thukhenna panin a suakta dingin bangci-in kilamen thei na hi uh hiam? Ok, Jesu in kul sai. Mate lian 21, a neu 43. Biakinn sungah van zuakzuakte le van leileite le minam gensia pawl, mi pawlpi a gensia siate pen bangci-in ci le, Mate lian 21, a neu 20 le, Mate lian 21, a neu 12 pan 42 hi na, 42 sim pak ni. Jesu in amaute kiangah, Lai Siangtho sungah inn lamte in a nilkhiat, oh, 43 sim ziau ning. Tua ahih ciangin, Mate lian 21, a neu 12 pan 43. Tua ahih ciangin note kiangah kong genin ah, note pen Pasian hong ki-uksak nawn lo ding a, a kilawmin a gamta ding mite bek Pasian in uk ding hi. Manta. Hong Kong te pau le kau tim. Manta. A kician hi tua. Vantung ngam kongkhak lian a lai kisuang. Vantung ngam sung lian a signboard kisuang. Sim ni. Timoti nihna lian 2 a neu 19. Vantung ngam tung ding hi ci-in a minsiat a kiciamtehte pen mawhna liante sukha nawn lo ding hi, tua kong gente gamta nawn lo ding. Mangmuhna lian 21, a neu 27na sungah vantung kongkhak lian a Jesu ding. Na gamtat sia ta in thuman lo mi zuau gen mi peuhmah kong ut lo ding hi, deih lo. Bang hang? Suang manpha le suai tawh kibawl tak ciangah ei inn maimaite sung nangawn a thuman deih dan. Ama inn ah a man penpen bek deih cihna hi bek hi na. Na thei hiam? Mangmuhna a lian 21. Mangmuhna a lian 19 a neu 7 pan 8 sim le mopipa hong pai. Ama lak dingte pen, vantung a tung ding a lak dingte pen a siangtho thuman bek a nungta ding ci tektek. Mangmuhna 19 a neu 7 pan 8. Mangmuhna 22 a neu 15 pan 10. Mangmuhna 22 a neu 15 pan 19. Lai Siangtho a vek a a genkhia lote le a hemkhiate hi ta le a behlapte ta le a vek a hell tung ding. Pasian gen. Tua kong gente kuan gen ngei hiam? Ka thulu in ah, ka tawpna. Kong thugen teng khempeuh pen Lai Siangtho 99. Tua ka gen pen mi zak ding, mi et ding a deih lo a, a khaktan teng khempeuh a vek a hell tung ding, sihsia ding. Nen bo maw? Nen bo. Khatna. Kei gen kul lo, Pasian nasem ing a ci khempeuh a gen ding ve ta. Kuamah gen nuam lo. Su le zang tam gen lua zong a ci om mah ding. Hong hehpih ing. Heh keng no ban pau ven. Bang hang gen? Tua bekbek tawh mi za ah 99 pen, 95 pen, tua bekbek tawh hell kitung ve. Mu hia? Na theih dingin ah, tang nih sim pak ning maw? Peter nihna a lian 2. Bang hang inteh, su le zang bekbek gen hi, pau tawng in ciah kigen mah. A ken nial lo ve, phamawh sa lo. Amah thei lo. Amah su gu lai, zang gu lai, sum gu lai, mi deih lai, pawl deih lai tak ciang amah heh mah ding. Mawhsak ing. A kikhel ding ka deihsakna hi maw? Peter nihna a lian 2 a neu 4 pan 6. Bang hang hiam cih leh vantung mite nangawn in khelhna a neih ciangin Pasian in kha khong loin hell khuk sungah khia a, upna tan kik ding hong pia kei cite a zang huk uisan sumbute hi na. Vantung gam a tungsa a innkuanpihte hell mah tungsa kik veve. A su huk tai ve, a zang huk tai ve. A thu mang lo ve. Thukhen ni hun dong ngakin khuamial sungah kolbulhsa in a omsak hi. Pasian in tanglai mite kha khong loin amah a um lo mite tuitin tumsak a, thuman thutak a hilh Noah le a dang mi sagih bek suaktasak hi. Pasian in Sodom le Gomorrah khuapite tungah thu khen in mei tawh hautum a, Pasian a um lo mite thuak nading limin a bawl hi. Um lo cia ve. Tua a thahte pen a um lo a thah ci lele. Tom gen ni. Tui tawh na sia, mei tawh na sia. I Korin masa lian 10 a neu 5 pan 11na sung gen ve Paul in ah. Kei Lai Siangtho kisim takte Pau Tawng aw, en in, nang le kei Paul pen gamlak vakna sunga kum 40 sung mana tawh an vak a na semsak bel lo a kepte bangin a su huk kik zang huk kik a i om leh natna gilo a dam thei lote tawh Pasian that ding hi ci-in ah gen hi. Paul gen hi, kei gen lo. Judah lian 1 neu 7 a kibang lian tua lian mah gen. Gamlak vakna lian 26, a neu 65na sungah Joseph le Caleb, Moses pen tua hun ma deuh a si. Hih teng thum sim loh, su le zang tawh kisai mawhna a bawl nai lo naupang pawlkhatte bek suakta, a dang teng khempeuh su le zang tawh kisai mawhna a bawlsa teng khempeuh a vek a that. Hilhcianna a cih tuate hi ve. Thuman thutak a cih tuate hi ve. Johan lian 8 neu 31 pan 32. Kong thupiak na zuih leh thuman thutak na thei ding hi. Tua ciang na suakta ding hi. A zui nuam lote pen na pau dawi, a neu 44. Johan lian 8 a neu 44. Note pen na pau dawi. Mate lian 23, a neu 33. Gul tawh kibang ngian bek ta nungta, na ut bang nungta nuam, sumgu nuam veve lai. Mi pawlpi gensia nuam veve lai. Minam deidan veve nuam lai. Na zang huk nuam veve, na su huk nuam veve, na su zuak nuam veve, na zang zuak nuam veve. Mi panmun tuhkhia nuam, pawlpi gu nuam, mi pawlpi ei pawlpite sutuah nuam veve, den ke pawlpi golte a neute mudah, a neute a golte mudah. Tua bang minam a tawmte a tamte mudah, a tamte a tawmte simmawh. Tua dan mai mai laitan neite nei lote mi hem uh. A haite tua laitan neite kihta keng ci thutang khawng ka ngah mawkmawk. Cih bang dan ciang lungtang a neite sum ngah na ding nak leh bang zuak, number 4 zuak, beng zuak kisai lo, kanza zuak, zu zuak kisai lo. Okay, okay, ci zuak ziahziah, ne ziahziah. Sum khempeuh ne nuamsa. Thupha pia lai siampite na. Tua bang maimai tawh nungtate pen natna gilote samsiatna tuamtuamte tawh kong that lum khin ding a, na si ding hi, Jesu in ci. Johan lian 5 a neu 29. Johan lian 5 a neu 29. John chapter 5 verse 29. Mate lian 7 a neu 21 pan 23. Topa, Topa, ci khempeuh tung thei lo. Vantung ka Pa deih bang a nungtate bek tung ding, a deih bang a cih tuate hi. Nangma ta, nangma gil sung pan piang na u na nau it thei lo, pattah nuam lo pi a, na u na nau tawh kilem lo pipi khawng a panmun nei kei. A tuma, Sia Lo le Hen Thang Fara, Kam Hau cihte pawl bangte hell a tung ding ti sia pah. Sia Kam Hau, Sia Do Khup cihte pawl, Thawng Kim cihte pawl, Sia Khai Pi cihte pawl a vek a hell tung ding. Bang hang hite ko gen, a tih ciat tak ko gen a ve. Sia Kam Hau, Thawng Kim, Sia Khai Pi, Sia Mung Tawng cihte amah unau ahi ve. Pawl kibang lo. U le kel bang. Tulsa sawm mu khawng ngai lai. An zong na khawm thei lo. Kikhawm khawm thei lo. Kamsanna, kamtuam pau cih a vek bua sangte. Ai, ai, kikhawm thei lo. A vek bua hell tung ding. Tua bang mite pen biakinn a pai ding Pasian deih lo. Biakinn pai ding Pasian deih lote pen hell tung ding te cihna. Mate lian 5 a neu 21 pan 24. Kei gen lo, Pasian gen. Mate lian 5 a neu 21 pan 24. Na sanggam u le nau tawh na kilem kei le biakinn pai nai vet ken. Sia Khai Pi Tulsa om. Sia Thawng Kim Tulsa om. Sia Mung Tawng Tulsa om. A thum uh a kilem lo pawlpi khat tek ni. An ne khawm thei lo. Hell tung. Fara Kam Hau, a sanggampa khat AG sia, a sanggampa khat EBC sia, amah RC sia. Tonzang a khawmpi a thugen a ka mu hi. En un puan kang khat sia. Ka sanggampa khat AG sia, ka sanggampa khat EBC sia, kei RC sia, ei RC teng simmawh lo, thu ka nget tak ciang Pa Tapa Kha Siangtho min tawh amen ci-in ah, an ne ding thu ka nget tak ciang ah, na an ne sut peuh ci-in ah, hong tai hong simmawh hi. Tua bangin ei RC teng kisim a ci mawhmawh. Na sanggamte uh a kikhelsak a, tua ciang a gen hi leu cin Pasian deih ei. Na sanggamte uh kilem thei lo den ken uh gospel bang ci peuh ui dawi, zahuk dawi, sumgu dawi, gilpi dawi a ci tuate. Mate lian 5, a neu 21 pan 24. Na sanggamte tawh na kilem kei leh biakinn hong pai nai ken. Ai ve. Na thei uh hia tun, no. Hihte bang hang gengen kik. Father Bishop Lian Khen Thang, Lian Khen Thang a sanggamnu la gensia hi. Tuni 18 kum a zi le khawmpi a thukhenna, a nu le pa la gensia hi. A khuapi mite sa gukguk la gen hi. A khuapi sunga sia, dawi siampu, dawi kungpu pa i thugen pen hoih mahmah hi. Tua pa thu mang leng ei pen thupha ngah ding hi hang ci. Pasian a tawh kilehbulh lian, Pasian thu bangmah gen lo. Lai Siangtho hih bang ci ci peuh a gen lo. Dena Jeremiah lian 5, Jeremiah lian 8, a neu 8 pan 12. Mate lian 23, a neu 15na. Mate lian 23, a neu 33. Tua lian Lian Khen Thang lu lian. Pasian thumante hemkhia. Amau ngiante gen. Dawi lutpi tak cianga, a gen tutu tak cianga, dawi ahi lam pen Pasian kei theisak ta. Dawi siampu pa thugen um ina a thu mang leng pen, eite pen thupha ngah ding ka um hi. Theology zong amah a kah ngei kei, a thugen pen lim ci, ci mahmah kei. Tua pen bang, tua dawi siampu pa na, a dawi kiangah thu a nget ai ve. Jesu ka Pasian, Kha Siangtho ka Pasian, Pa Pasian aw, a ci hi lo. Bang ci hi, ka kungpa ci hi, a bang hi maw khat tua bang thu nget pen, Lian Khen Thang thupi hi ci maw ka. A khuapite sabu khong gen gen, amau khua pen a min zong thei nawn kei, gamlai hiam bang hiam ka ti. A khuapite pen sagu a khangto dan hi maw ka ama gen. Tuate a kikhel sak hi a gente pen san thei ding. Te siam tun ki, kong thu gen dan. Tua bang dan vive Sabbath te Sunday te cia gen, a neu a pau hi tung tung te Sunday, Sunday ko sak. A bek hell tung ding, a su ding, a huk ding. Sunday te Sabbath te, Sabbath te. Zurkhum seng tawh, cancer tawh, suk zang huk tawh, a ta tawh lal mang ding. Ka thei ve. Sunday te a gen siate suk zang huk a piang mang khin. A sun a khak te a tam tawh siate en lo cin. Sabbath a gen siate tua dan mah mi kidang lo zurkhum seng tawh, cancer tawh om mang khin. Siate en lo cin. Ka thei ve. Kong en man hi, na ciamteh. YouTube ah, Facebook ah na khah dei cu. Lungdam. Jesu ka Pasian, Kha Siangtho ka Pasian, Pa Pasian lungdam hi, minthanna Pa tuan tangtan. Nasia takin ah a muanhuai mahmah in a kikhelte Pasian piangsak ding hi. Tin mu. Lungdam hi Jesu.